Mungmyit Tsin Laika Kachin Sub-State Mungbaw ginra Hugam mare kaw April 27 ya shani hkying 12 minit 25 ten mare makau hkan nang na kaji kaba hkrum mara wa gap shadam ai majaw, mung mare masha ni a kumshu yi wan hkru sum mat ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai. Hugam mare ntsa hta MNDAA ni dap jung shara jahkrat nga ai kaw, Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 420 hpyen n-gun 40 grup yin lawm ai hpyen hpung ni chyinglau lung wa ai majaw, MNDAA ni yen kau da ai hpang, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni mare de laknak kaji kaba ni hkrum mara gap bang ai kaw, ya na zawn kumshu yi ni hkru ai re lam ginra masha langai tsun ai. Hugam mare ntsa kaw gaw, hkang ni shawng nga ai nga, mare kaw she, Myen ni gaw, kaga de na wa, jang htara ni mung, mare makau re majaw gaw mung kaja na, yan pru mat wa ai gaw, htara ni gaw bai wa gap, Myen ni gaw shanhte bai wa gap, sa kaba ni gap de gaw, ngai hkum ni chyan yam ya du hkra pyi, lang na jang bai gap wa ai. Kumshu yi eka 50 60 lapran hkru sum mat na masa nga ai lam mung, ginra masha ni tsun maram da ma ai re hte, maihpang Myen hpyen dap hte, Mankawng ntsa hpyen dap kawn mung, laknak kaji kaba ni gap bang ai lam nga ai re majaw, shana hkying 2 aten daram du hkra, laknak kaba ngoi nsen naw na lu ai lam ginra masha ni tsun ai. Lai wa sai bat laman hta mung, dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hte MNDAA ni gasat poi byin nna, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata laknak gap bang wa ai majaw, gasat poi hte ni nawn ai mare kahtawng hkan na mung mare masha ni mungbaw pa de hprawng yen ra mat ai lam mung nga sai re.